O le autu o mafaufauga faaleagaga mo lenei taeao Samoa, e fia faaaogaina ai le autu o lo o i le tusi o Lotu Talosaga a le EFKS mo lenei tausaga 2023. Mo le Aso Toonai o lo o i ai le autu faapea, o tagata o le Atua e tatau ona latou faia le finagalo o le Atua. O tagata o le Atua e tatau ona latou faia le finagalo o le Atua. E i ai le talitonuga i lau maimoa faafofoga mai, e le o ni upu e fou ia upu i lou soifua tautua ma lo tatou ola auauna i le Alii, ina ua tatou mautinoa o i tatou lava o tagata o le Atua, tagata ua alofaina ma faapelepele e tausi e le Atua i aso uma ma taimi uma. Ua aoaoina foi tatou i lo tatou faatuatua ma le Tusi Paia, o lea lo tatou faiva ma le tiute fai i aso uma, o le faia lea o le finagalo o le Atua. A ua lagona lava le loto faafetai ona ua mafai ona aumai o se faamanatu i galuega amata o lenei tausaga, ina ua vaavaai foi i le taaviliga o le soifuaga ua tatou i ai nei, o le tasi lea vaivaiga e tutupu ai feteenaiga ma tele ai misa. Ua fai lava le loto o le tagata ia. E i ai le taimi e faaaoga ai le faaupuga lea e pei o se paolo e lalafi ai. O le fai lava o lea mea fai mai se o le finagalo lena o le Atua, fai ane lea mea fai mai o le finagalo lea o le Atua. Ae mulimuli ane, o le mea lava o lo o loto i ai o Ia. Ona aumai lea o le Suafa o le Atua e peiseai o se suafa faatumu, tulou lava, tau ufiufi ai le mea lea, ae uma ane le aso e leai lava, o lona lava loto o lo o fai ai ana finauga. A o lea ua aoao mai le tala lea, o le tala i le tagata lea o Saulo. Tasi lea tagata ta te fiafia foi ita ia i lana tautua sa faia i lana talitonuga sa i ai i le amataga. O se tagata foi na tautua faamaoni. O le ala lea na tuu i ai le faatuatuaga, sau e alu e ave tusi ia i o, ia o ai nisi e te tau ane i tagata kerisiano e te tau ai, saisai mai. Ma le le iloa e lilo i manatu o Saulo o le ala lea i Tamaseko o le ala o le faafouina o lo o taoto mai mo ia se olaga fou ma se amataga fou o lona olaga. Tatou faitau na ona fetaiai lava ma le Silisili Ese o le Atua, le iloa se mea, pau i lalo ua tauaso, ae faalogo loa i le siufofoga lea. Saulo, Saulo e, se a le mea ua e saua mai ai ia te au? Fai mai lana fesili faamama'i, Le Alii e, o ai ea oe? Na te le iloa. E le iloa muamua e Saulo le Silisili Ese lea o le Atua, a o lea ua fetaiai ma ua faafesagai. Na ona mautinoa i le loto, fai mai le tala, se a le mea e te finagalo i ai ou te faia? Manaia ia o le fesili. Le tagata ua fetaiai ma le Atua ma Lona Silisili Ese, goto ifo i le loto, tatau ona ou faia le finagalo o le Atua. Ma a tatou toe faitau lelei i le soifuaga o Saulo na avea ma Paulo, e le i faataga faia. E le o se fesili foi na faataga faia le fesili lea a Saulo. O le fesili na faia ma le loto atoa, o le a le galuega e te aumaia ia te au le Alii e le Atua ou te faia. Tatou faitau ma iloa i tala o le Tusi Paia, na oooo le talalelei a le Atua, tiga lava le tau faafefe atu o fitafita e loka i le falepuipui, ae sau ana tusitusiga o upu a le tagata saoloto. Leaga o lea foi na tautino lava ia, e le o toe ola au. Tala lea a le tamaloa e faamauina, e le o toe ola au, ua ola Keriso. Tautinoga a le tagata o le Atua, le naunautaiga e avea lona ola e tautua ai le Atua. A o le fesili lena, Samoa e, o faapefea ona e faia le finagalo o le Atua? E moni ua tatou iloa o i tatou o tagata kerisiano, o i tatou o tagata o le Atua. A fai foi le fesili, e leai se isi o tatou e faapea mai ou te le o faia, tatou te faia uma le finagalo o le Atua. A o le fesili tele lea, e faapefea ona fai? O faataga fai le finagalo o le Atua, po o faia ina ia saili ai sau mea? O faia mo se viiga o le Atua, po o fai e saili ai sou lava viiga? O atoatoa ona faia le finagalo o le Atua i Lona lelei e tatau ai, pe seiloga e mafatia ma feagai ma puapuaga faatoa tau apaapa ia te Ia lea? O le faamanatu lena. Afai na atoatoa ma manuia le galuega a Paulo ona ua talitonu atoatoa i le Atua ma Lona finagalo, e faapena foi tatou Samoa. O a foi faigata tatou te fetaiai i so tatou vaivai ma so tatou le atoatoa, a tatou faatuatua ma faamoemoe ia te Ia lea, e le tauilo le manuia o ou faiva ma ou tiute. I lenei tausaga ua tatou amata, tatou te galulue pea, ae taulai lava mea uma i le Atua ma Lona finagalo. E le iloagata foi le finagalo o le Atua. O le uiga lea o le tala e i ai taimi e faaaoga ai le upu lea e taulafi ai. O mea e finagalo ai le Atua o mea lelei ia ma mea manuia. Ae afai tatou te tigaina ma tatou pologa ai, o le fesili lena, o se finagalo o ai lena e fai? Vaai po o le finagalo o le Atua po o le loto lava o le tagata ia. O tatou o tagata o le Atua Samoa e, o tatou o tagata o le Atua. O le atunuu e faavae i le Atua. O mea uma lava tatou te faia, ia atagia ai le finagalo alofa o lo tatou Atua. Manuia feau ma galuega o lenei aso. Le alausu ai, ia agalelei le Atua ma tausi ia te i tatou. O fea lava ituaiga o le lalolagi o maua mai ai lenei faasalalauga, ia faamanuia le Atua i feau ma galuega o feagai ai. Ona o Iesu. Amene.